Ring panjang waktu ini. Wah, itu tuh. Eh, mai. Tomen jani man ngigel di tengah jalan kéné. Lindar ben pok, ben mani mansep mai nyén. Ben mani igel ini kaplok nas ke motor. Dumuninya. Téh, téh. Téh, téh. Testing, testing, satu tetes bisa bunting gitu. Dadi sing ngomong awak di dija beli ngigel né. Tolih wak, tolih wak. Nak ngudiang dini. Nak ngudiang. Kota budaya bungut tuh dong awak ngomong. Man? Harus ngeraos setene beneh. Yén raga kal ngajagang budaya, uli di ngeraos malu pelajin. Uli di ngeraos. Bang nawang benyosor singgih, kangin munyi. Nah, lo gantung ijo kan ada pengantung. Ah, melang aja, melang. Nah. Cang angkel, cang ajak beli sik, cang barang ngigel. Beli betawang cang munyin beli telah. Né aket cang mani cang tuh. Cang idang jadi ngatur ngayah. Cang nak menengah gerdangan gambar, cang wan biar cang sing bisa ngigel. Sing cara beli langkung nyalip-nyalip kéto ngigel. Ah, itu si cuman sulur ngigel. Cang munyin tawang cang biar cang bergerup cang sekarang gambar ini. Uling zaman Badung dadi besik jak kodia, cang kodini di sanggar né. Ajong, né sing nawang kita badana praja. Né, bo. Dadi cucuk-cucuk udah begambar tuh. Cang ngomong tomen jani man gamelan kéné lo. Ajo dengan anjing. Kekayaan kita cuma dua. Dua tuh. Seni dan budaya. Nah, di luar, ngelah tambang minyak, tambang batu bara. Ajo beli ini rago ngelah seni dan budaya. Doang on kekayaan. Sangat salah lah kita kalau tidak menghargai kebudayaan. Tolih kita dané rauh nak perampiak nang udiang ané beli né. Nang udiang ané. Nang ajiang kebudayaan, menghargai kebudayaan, itu artinya. Beli krosok anggon teko ka dini. Igel sebenah takeh ang ibu bedik dadi jelema. Ya pida bilang yang igel. Cang paling lok ijo kadang cakal ngigel. Ajo. Tolih nak masak onyo nak jadi cang barang ngejit ini. Ya ijo igel. Sing kéngkén. Au. Yang penting orang jam kejam ini nunas ica. Nunas. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék, ngidih kedék kéto betara sareng sami. Au menit kok tidak kedék. 1 bulan menambah umur. 2 menit kedék. 2 bulan menambah umur. Apa buin 1 hari kedék? Lengah, buduh ada anak itu. Aja ada di masih tadi ngomong gitu. Teng teng wulan teng tubak peceng wan tuan tengek tengek wan tuan mamacek kemas sepak sang ngepukin balik cening bedinding upik kulabang kulabing jet sang ngengeng cernyangnya. Siap. Gending apa tuh? Colek-colek ten melek nang kurap nang kasil nang kada nang tolong kan majit tolong nang tanam leting di kurang pijit giting sot sampi cerucut tambah gedang nyari yang bungkem. Cadong ngoko ajak nganten. Lemo lengah sing itu maksud cang. Apa karena cang renyat? Apa renyat? Dadi jelema belajar yang ngeret kok paling benar. Bang dadi jelema muruk miyah lagi. Iya, si ujang renyat memunyi. Iya, dini tau ngelatih memunyi vokal kita harus pelajari. Umur pangandung kasih tak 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 tak. Tuh mencegah stroke. Nang ujang ngerenyat itu. Iya. Tidak si urung ngerenyat memunyi. Iya, ngerenyat apa eme pidan kengken. Coba doyong. Naning negak di kale di motor, nah. Uruk omong ngerenyat. Uruk nih. Cara ma bahasa berembi di penyelang. Cara buah, cara bahasa segar segar ruat petalang teko menyang ken nyu nopo berapa jasa rawan. Kadang tulang kawat pegeti bumbung, muat kawat bobol besi teko nang kabong-kabong abon nang berere-berere nang duduk-duduk lah cesek-cesek. Nang kapal mau terpal nang mulu-mulu coba gitu sakit. burung renyet ling cendi pelajin, Bang. Wes liu to. Engkén? Lén beli lén. Engkén? Kéto asa motor di jalan to. Engkén, yo? Né Wayan, wat kawat, mabalung besi, motak batu gitu. Ya, motak di jero batu. Oh, bakat lah. Ningkat kebudayaan sing dadi kéto to. Muruk nak magending, pang nyadang di daerah. Kéké, kéké, magending, munyi lah. Nah, bajinmu vokal. Wéh, kita besok kalau kapah mama bangkit lipi. Acung, cie. Apa udah di amah? Zaman sekarang tuh. Terjadi wasin tuh, Dre. Cie. Dalam kebudayaan. Oh. Hidup dan budaya, kita harus hidup dengan budaya. Kéngkén madan budaya? Aja sing kéto terbeli krosok anggon kesulur. Aja. Nah. Hargai budaya kéné carané. Kéngkén? Sing kéngkén, celep temuyung. Oh, biki ya dan ini lah gaya. Temuyung jena, kan, kan. Mih. Pi kéto sing kéngkén. Artiné nek kal mancingin gending harus ada suling. Harus ada suling. Apa karena? Men? Suling. Suling. Apa tuh suling? Suling. Suling itu jadi kok mancingin gending ya nyidang uli dini ben lapet nawang punya laras, muruk laras. Nang bawa dini coba nih lu nyeburin bisa uli. Mana? Boy, ilang temuyukné tuh. Coba bur, bur, bur. Sombo. Soya. Mahadewa. Siwa Sambo Sada Siwa. Sambo Mahadewa. Siwa Sambo Mahadewa. Krodat bawati semohat. Semohat semrti wibrama. Semrti bratsa budinasu. Budinasat pranasyati. Dari kemarahan itu menimbulkan kegelapan pikiran. Menimbulkan kebingungan. Dari bingung dan gelap pikiran itu sehingga kita tidak bisa melihat mana yang benar dan mana yang salah. Terjerumuslah kita ke lembah marah, ke lembah setan. Orang yang suka marah hidupnya akan selalu gelisah. Ibaratkan ada seekor ular berbisa di rumahnya. Gitu, koné. Ujang magending. Iya. Né ben mau protes-protes nak magending. Yén ada banyak dadi jelema, yén ada nak magending. Apa buin sajeroné yadnya sing dadi beli protes. Mapan aku hidup di gumi nak ngudiang yadnya beli agama apa? Ngudiang apa Hindu? Apa madan Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu tuh agama Tirta, agama yang luas. Welcome bersama-sama pakedék pakenyung. Beli dadi jelema nak nyacat amun ada makidung di pura gedeg beli. Wéh, yén nak makidung dong ngudiang dawang. Sajeroné yadnya harus ada gending, ada kidung. Ada kidung. Apa karena? Apa karena? Raga sing nyidang atur sekar segar gén, sekar netu né layu ketatur pandaraga pelik. Nah, ini aturan jadi sekar jenyana. Sekar jenyana. Kalau ada sekar alit, sekar madya, sekar agung. Atur gending. Benar. Jangan atur gending malu. Sombong. Sombong, Ci. Wah, kadén itu. Sing nyidang pesuk peta nyidang magending. Kadén didian bisa magending. Ay. Iya, ibungan jepun. Bungan jepun. Bungan sanat. Sanat pelanga jepun makacak di jalané. Nah, nah, gede. Iya, ibungan jepun. Selayu-layu, layuné mal. Ci satus akilo. Jani suba aji duang dasa. Ji duang asa kilo. Wéh, coba cang 5 tali, nah orang sing nyak. Cok angkat ji 5 tali, cok petang kampil, lamuan jepun, sana nakon. Bertahan dia nali. Ah, dia ada nang kali duang asa kilo. Para truna truni ngiring mangkin ngalih bungan jepun. Pedesan. Duang asa kilo. Ci Kiduang dasa akilo. Aji 300. Wih, malih. Kayang kepunyané. Baca nanti mudah punyan ada. Mudah kiloan ada punyané 300 bayu. Yén meli. Yé, pilal liu ngalih. Yé, saja. Hotél liu ngalih. Ané cenik bayah 300. Para truna-truni ngiring mangkin ngalih bungan jepun. Tulisan 300 kayang punyané. Ci 300 akilo. Aji 200 juta. Wéh, malih. Kayang ke tanahné. Jelema liak né. Liak kéngkén. Ya, jodoh. Janganlah tanah dua malam misi punyan jepun, ngadep punyan jepun 200 juta tadi né. Aja depet orang liak. Yé, ci macam-macam orang liak, jelék liak tuh. Yang orang liak jelék. Beli. Otak beli jelék. Ilmu tidak ada yang jelek, tergantung kita memakainya. Liak orang jelék. Nyén sing panak liak dini. Maksud sih? Onyo aja panak liak. Nyén orang sing panak liak. Beli panak liak, cap aja onyo aja panak liak. Ampura niki jero mangku sareng sami niki. Ampun duka iki. Tanggung jawab tuh. Kalau tuntut dia malu lensen pernah ban ci cantik ci mekisit ke. Nah, tuntut, tuntut, bo. Apa liak tuh? Apa liak tuh? Liak tuh liak. Liak. Li linceran aksara, linceran aksara itu mana liak. Man. Tuh peragaan luh muani, i mémé, i mémé ngajak i bapa. I mémé ngaba li. Nah, orang mah benar nih ngoyol lu. Ini mah cangkik. Liak, i mémé ngajak i bapa, i mémé ngaba li. Li. I bapa ngaba ak. Bén pidan yé mémé jak bapa tan nemuang li jak ak aduh. Berarti tenget gumi itu mapan i mémé jak bapa ya ngeliak. Sing dadi ojog. Yén ojog buung mémé jak bapa ngeliak. Bang malu ngeliak pangkanan adi lekad beli jak cang pada pelih. Bas sombong ci dadi jelema. Sombong ya kan. Cai batek aksarané tawang ci liak luh muani, beli munyiné tawang liak luh muani. Sombong. Cai dadi sareng sami pamekas lanang-lanang ané sai pesu peteng. Niki benyang-benyang saget mireng munyi liak di baté. Pang kena bermingat cai munyi liak luh, liak muani, ternyata niki timpal yang dua tawang munyi liak. Sombong. Coba sekarang. Coba munyi liak, liak muani. Liak muani nih. Oh, liak muani. Wis, serem. Aduh. Iya, misi aduh. Misi. Yo ngelekas tuh, terus. Ya keras bet. Aduh. Oh, yo ngelekas. Lah, muani tuh. Muani tuh. Pasti muani. Nah, jani liak luh. Oh, iya. Ibu ini kali ya luh muani di petang. Oh, iya. Sing dadi ngomong gitu. Sing dadi ngomong. Awak pandang yang senongane beli liu, saya nak beli. Bilang mah ngeling, kanakné cucu Lurah panak Amalia. Begal ngeling, kanakné ngeling, Amalia tuh, puih, pesu sing baju kena cara pesagan. Produk, produk, né lanangé amah. Dah panak cang amah, ha. Kengken kena benda amah. Sing dadi. Sing dadi enak jenis. Wis panak nang ngeling teko petang. Sing ada udah gitu, sing dadi emosi, tuh orang Amalia pan terago liu, sing lah nyamo di pisagon, raja buyut, apa gitu. Apa tuh, Bul? Nah, ada di gending. Rare nangis tanpa sangkan ring rahina wengi ngambul. Yén ada nak cenik ngeling tengah petengé. Rare nangis bis-bis miwah ngukut. Telektek ngeling nih. Bajang lutung ngulgul reko. Ah, bis-bis awakné ngeling nih. Bajang lutung nih ngulgul. Patut karyaning bayu kantogok papah mabina lutung. Gaé nang banten togok papah mabina lutung. Canang sari biu mas banten angring sor aturu. Mabanten di peten sirap nih. Ada, ada aja ulah liak, kan ulah liak. Nongku penduk itu udah di jalan. Wénten malih di bawah sang rare nangis tunggil dalu. Nah, tuh, biar nak cenik ngeling tengah peteng. Doyan panon nénten metu. Jelit-jelit ngeling sing pesu yé peninggalan. Bajang lubak ngugul reka. Ané ngugul bajang lubak. Patut karyaning bayuh kan. Kaya nang banten. Bayuh kénantuk celuluk. Nah. Celuluk. Beluluk kuping sinan. Ai, celuluk ora celuluk. Beluluk. Lan canang saria pasang banten angring sor aturu. Banten di peten sirap biyen. Wénten malih né baos sang rare nangis tunggil dalu. Wénten malih alit niki ngeling teka petengé. Nangis kejang-kejang ipun. Kakap-kakap ning ngeling nih. Bajang sutri ngugul reka. Kakap-kakap kadang, eh, tayu, eh, tayu. Bajang Sutri ngugul reka. Bajang Sutri né ngugul. Bajang mamua raksasa. Bajang mamua raksasa, mawak jelema. Tuh, kenapa? Gaya koné bayuh, koné cari maman ulin maco kéné. Bayuh napa? Pakar dong ido di belakang ada tuh, Haji. Bayuh né kéngkén. Bayuh né tawang mabayuh, banasi malat dan pujung mapindah raksasa, mapindah buah-buah, dija banten. Dija banten. Sisin tukadé geluni Bajang Sutri, aju das. Kéto koné. Iku koné. Ada aja ulah uyur patut cara jani nih. Yén mémén nang ngeling tengah petengé. Halo. Halo, éngkén. Ngeling mémén sengi-sengi petengé. Halo. Duur tangkah né banten né. Hah? Aja magenep. Né dai dadi dajan umah né. Nanang né ngeling di balé tengah petengé jam 12 né. Ya, adi kéto dia. Né muani. Nah, ya kéngkén pada tuh. Pukul kan bajang kape. Cang orang men benar patut diraga apa karena cang raosang kéto. Kita hidup semua harus berpikir kembalikan agama. Nah, di agama ada magenep ada. Ada. Pang magenep tuh pelajin makejang suba ada tutur itu melajah, makejang, makejang. Pang da orang alih sesuluh. Kenapa? Sastra. Jani itu sebenarnya cara diri medang kemulan. Atuk ngiring pamargan Ida sesuunan cai. Benar. Sesuunan beli. Pamekas Déwa Ratu dini di Medang Kemulan sira Sang Prabu Takipati. Itu saja. Jani gumi koné runah. Tuh, Geredah sakéwala yén kéngkén nah kayun Ida. Jani ora nika kocap Ida lakar nangun yadnya di Catus Pata. Tuh. Jani macaru. Sing masih nawang jani benjep, benjep, benjep tunas satonen itu. Rabi. Tukang bantenan istri-istri nah. Rabi sih, rabi. Rabi tuh. Rabi. Ane nyem tuh. Ah, ne nyem, nyem. Sing rabi tuh. Sing tuh. Oh, lah, Pak, coba dulu, coba dulu. Ayu. Nah, DJ ya. Cing. Ayu. Ayu, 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 ayu. Yu, yu. Ayu, yu. Yén dia kéné-kéné ini nak harus panggil ya. Yén nak luh sih tadi kasar gitu, nak luh halus. Oke, oke. Ayu. Heeh. Ayu. Réné, Nduk. Réné, Nduk. Nang pundi sampean, Nduk? Heeh. Ada. Cocok sih, Nduk, Bli. Geget. Zaman jani sing nyak nak gitu. Sing nyak. Apa, Pak? Geget. Lu nih telepon, telepon. Sing ngabot telepon, sing ada nak ngabot telepon, sini, sini, sini. Sini kejap. Ini lah telepon. Ini kepala dong. Yang semua diilip, wah, Bang Konong nah. Ini sing mau nyilih telepon di, ini sing mau nyilih telepon di, telepon kejap, kan. Ini sing mau nyilih telepon di mulai bang angkuk-angkuk ya. Ada sini kejap. Ini kejap ya. Sing dadi silih pasti misi rahasia tuh. Eh, nak telepon cap BlackBerry nih. BlackBerry kan. Meripit sing dadi silih. Oh. Nih, no, anu nih. Telepon, telepon. Cap nih kan Nokia nih. Nokia, Nokia. Kartunya kartu as. Adi as. As mau nih mekacak nih. Nah, telepon. Jangan telepon penyilih nih mekacak raga nyalin. Mesilin telepon yang honor sing man moné. Ayo. Ya, jendring tuh, Dek. Cang, cang, cang. Bila perlu pating gong. Lengah, nenek, nenek, ngalak, Dek. Ayo, seru aja. Entut, entut, entut. Halo. Telepon yang Anda tuju sedang uya entut. Ah. Silakan hubungi beberapa tahun lagi. Ada gedé gaé. Bos, halo, tuh. Jumun, Bebok, ayo, Bebok. Ya, satu, dua, tiga, yuk. Halo. Tekan bintang bila ingin meninggalkan pesan atau cak-cak telepon Anda. Waduh. Wah, nyilih telepon, cak-cak nengeng neng lah. Nih, nih, ada SMS masuk ini. Tenang, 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 rahasia. Tiang kan awan. Ayo, coba, ayo. Halo. Iya, halo, penginapan Hotel Raya, ada yang bisa saya bantu? Di hotel lu. Orang-orang. Di hotel lu. Orang kali. Halo, halo, Mbak. Iya, halo. Saya perlu kamar, saya kepetengan ini, Bu. Oh, ada mau cari kamar ya? Iya. Butuhnya berapa? Hah?